Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja xwe dihez kedin berdewamiyê deynê kursî xwe yê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke xwe dihez kedin li vê xelekê de em dihên berdewamiyê deyne babetê teswîra û dê zanên ka çawa hindek functionê serekî ku lazim e li gel teswîra tu wan functiona bizanî çawa têne bikarînan da ku tu bişêy her pisyarek an tiştek bû te bêtin li ser teswîra tu çawa bişêy serederiyê li gel bikê. Tab'an ev babetê teswîra û babetê fayla te dî duhî meselen tu borin li xelekê borî de çawa wextê me meselen me open faylekê dikir dima yekê ew fayla me close nedikir bo me error peyda dibû heman şêwe li vê rê jî de nefsa sohbetê li teswîrê jî de wextê tu heke open keyî tu close nekeyî hin di cara eke kodê te errorek tê de hebîtin îşkal bo te peyda dibe. Vêca Jupyter bi xwe bo hindek gelekî nexweş e yanî Jupyter lazim hemî gavê tu restart de bikeyî heta tu bişêyî evî karî encam dayî. Bi dîtina min eger tu bêy meselen PyCharm bi kar bînî di gelek bo te sanahîtir bûtin û xweştir bîtin. Lê muşkîle meselen çêbit hemî gava meselen Jupyter yanî biborin PyCharm bi deste nekevîtin. Vêca ez dê muhawelê kem navbeyna Jupyter û PyCharm her du ka tenfîz kem heta ku bizanîn ka kî jî dirustir e û kî jî xweştir e. Berê xwe bidîde em dihên heke bîra bêtir xeleka borî de me cara yekê me çi kir me cara yekê hat me library ewa heku navê CV2 me me install kir ser kompîterê piştîngê me hatin me import kir importa wê wasa vî şêwazî bû me gotê import û CV2 wasa vî şêwazî me gotî de nûkel vêrî de heke ez tenfîz kem berê xwe bidê de çi error nînin kewata ya install kiriye baş e nûke heke ya install kiriye ez dişêm bi xwe tesîrekê seheb keme nav evî ewê dî de da ez hindek functiona li ser bideme cêbecê kirin mesela bo nimûne bijmê de Min mutexeyrekê navê wî A, A yeksan e bi çi tişt? A yeksan e bi CV2 û piştî heke tu gotî yeksan e bi CV2 min divêt ez tesîrê ji nav kompîterî bînime nav kompîterî. Kewata dê çi kem? Dê image read kem. Image read. Kewata dot image read hasa vî şêwazî. Berê xwe bidê li vêrê eve ne PyCharm e ku hemî kodê cahiz bo te binivîsî de. Nexêr. Divê tu yanî herf by herf tu bizanibî ka çawa dê derê. Berê xwe bidê nû kev tesîre ez dihêm çi kem? Ez dihêm lengthê wê bem biborin pathê wê bem asa vî şêwazî eve dê hêm evê diye tesîrê bem berê xwe bidenê طبعا heke tu ji destpêkê de wê dînekê error yanî kopî nakitin berê xwe bidê nûkenê vêrê li nav de dê li nav double quotation de dayin wasa ev vî şêwazî û dihên hevana hemiyê keyne double eve heke double nebin طبعا me gotiye te yanî natic bo te dernakevîtin li vêrê de wextê tu image read dikey Te du şêwazê image readê heyn. Yek ji wan şêwazê image read heke tu mesela milewen bînî û şêwazek ji wan heke tu adî bînî. Taban heke tu li vêrê bêjî de farîze êk eve dê milewen hêtin. Eger tu bêjî de farîze zîro ew bi xwe dê çi hêtin? Ew bi xwe dê adî hêtin. Ew bi xwe by default êk e. Yanî tu yek binivîsî nenivîsî bi heman şêwaz e. Baş e. Nuke me divêm çi bikeyn? Me divêt em bên me divêt em bên çi bikeyn? Em vê tesîrê erz keyn. Em vê tesîrê erz keyn. Ez dê çawa vê tesîrê erz kem? Ez dê bêjim de min functioneke dîye hey navê wê image show ye. Image show. Çawa min image read heye, min image write heye, min image show jî ke hey. Îden şên bêjim de cv2 dot im show. Aha wisa vî şêwazî. Piştî hingê ev image show ji çi pêk têtin? Ji navê ewê tesîrê pêk têtin. Li gel navê û mutexeyirî ewê heku min tesîr li nav de xezin kirî. Berê xwe bidê nûke ha ev pathe ye, ev ev pathe li kîrê de xezin kiriye li nav ey de xezin. Navê tesîrê çi tişt e? Nûh e. Îden tu dihê li vêrê de nivîsî Nûh ewsa vî şêwazî. Piştî hingê ew pathe, ew pathe heke tesîr li nav de xezin kirî, ev pathe, pathe mî li nav ey de xezin kirî, îden dê herf ey li vêrê demê de. Baş e. Nûke eg ez bêm tenfîz kem wisa vî şêwazî, vî şêwazî meselen bijmê de ka bo min erz ke, Tab'an dê error bo min peyda bîtin. Boçî dê error bo min peyda bîtin? Çunke ev tesîre heko min vekir lazim dumahîkê closea wê jî hebîtin. Closea wê jî hebîtin. Baş e. Di çawa close kem tu çê bi rêka wait key close key û tu çê bi rêka destroy all windows jî herduka jî close key. Em dê hên herduka cerbînin zanîn ka herdu jî di çawa êne encam dan. Berê xwe de ZV2 wesa vî şêwazî û tu bêje de wait wait û li virê şiyar be eve Tu bizanibî ku ev e Jupiter e, divêt herfê capital tu bi xwe binivîsî, eger tu nenivîsî dê muşkîle bo te peyda bitin. Li vêrê de wide key jî du qîmeta werdigirîtin. Qîmetek sifir e, eger te sifir davê, divê tu çi bikî? Divê tu resmê bi destê xwe close kî. Lê eger te reqemeke mezintir davê, meselen û êk te dayê an du, ew dê milîsekenda hesab ketin, gava gehişte wê milîsekenda heke te daxil kirî dê yekser teswîrê bo te close ketin. Îden ez dê him sifir carê li vêrê daxil kim. Heta em bizanin. Piştî hingê me got heku closed ketin ev waiting e bo closing lazim li dîvê re emrê closingê jî hebîtin. Emrê closingê bîra te tê duhî me digotin li xeleka borî de me wextê me file tînane nav de me çi digotê me digotê de close me functiona close tîne. El vêrê de functiona tesîra ew wasanê dibêje CV2 û dibêje de destroy all windows destroy all windows ew wasa vî şêwazî destroy Asa, destroy û piştî hingê eve capital e all û piştî hingê Windows jî capital e Windows. Hewasa vî şêwazî. Berê xwe bidê nûke min gotê close all Windows û eve jî taban function e û dê wisa qepat ke. Berê xwe bidê nûke em dihên tenfîz keyn û seh keynê ka me error hene an ne. Biştê te wait key ya xelet e. Taban wait key bo çi ye xelet e? Wait key ya dirist e heka spellinga wê eve W bikeyne capital. Çunke eve me got çi tişt e me got eve yanî Jupiter ne PyCharm e çi dibit xeletiyet wisa bû me peyda bibin. Baş hinek bişte te wait key wait key me yekirê çi me yekirê sifir dirist e û herfa ewilî ya key jî me got ya çi ye ya capital e berê xwe bide eve jî ya capital e îden eve jî ya dirist e û Li vêrê de wait me xelete nivîsandî. Îden dî F û W û I. Ew sa vî şêwazî. A biborin A I e. Yanî ew ya xelete. Baş heşte çi dibêjite? Dibêjite te wait key attribute wê dirist e. Taban ev e small bû ez dibêjim. Em vê bikeyne small carekê te tir. Berê xwe bidê run kem û tenfîz kem. Nuke berê xwe bide me tesîr li vêrê bo min hate erz kirin. Ev e tesîr ya bo min e erz kirî. Kengî ev tesîre dê ji ser şaşê çîtin? Heta ku ez close nekim. Boçî heta ku ez close nekim? Çunke wextê ez ez tim vê vê tesîrê close dikim. Yanî min gotî ez dê klîkekê li ser kim heta ku ez bişêm close kem. Îden dunike meselen klîk kem li ser dê close bîtin. Baş e yek dibêjit bo min piştî hinde meselen 2000 milîsekende bila ew bi xwe close bîtin. Temam nika min vegirt bînî erd bû nika ez destê xwe nakim a mousê piştî 2000 milîsekende ew bi xwe hate close kirin. Berê xwe bide careke dibêjime de 10000 êk du sê yanî 10000 teqrîben dikete deh thaniye. Berê xwe bide nûke dê deh thaniye teswîr erz bîtin û piştî ev teswîre dê hêdî hêdî close bîtin. Yanî wait kî çendê danî meselen te 10000 dane dê li dîf wan heta bînî teqrîben deh thaniye dimînîtin û çîtin. Eva hanê me got çi tişt e? Eva hanê destroy all windows yan jî close file e. Yanî tu dişê close file li vêrê de bikar bînî. Her wisa image show jî Me got image show çi tişt e? Image show bo hindê tê te bi kar înan, heke te bivêtin, tu teswîrekê erd key bi xwe li ser çi payê çaran bî çi evê dî bîtin. Teb'an nûke ev koda me li vêrê de tenfîz kir, em dihên evî kodî. Teb'an ya zehmettirê ew e Jupyter e. Heke te şiya tu li nav Jupyter de çêkî xilas li nav yê dî de li nav payê çaran de te çi mişkîle nabîtin. Berê xwe bidê nûke li nav payê çaran jî de bi heman şêwe dê nefsa karî ketin. Berê xwe bidê nefsa karî dê ketin û dîsa xilala yanî deh thaniya de Me got milîsekende ev e 10000 teqrîben dibîte deh thaniye. Îden li vêrê de deh thaniye teqrîben û dê ev kode hêta rawestandin. Baş e em bêne ser Jupiterî. Li vêrê de nûke ev tesîra heku min min tebع kirî original sizeê wê çend bû min ew size înaye. Yani original sizeê ey çend bû min ew ê înaye. Tu çi bi xwe tesîrê resize key û paşî hingê bê tebع key. Yani tu çi bê mesela tu çi Ne li dîv wî sayzî biçî ew sayzê ke tesîr pê xezin kirî. Meselen tu dişê li vêrê de bijî de ewê tesîrê bo min resize ke. Bi rêka çi tiştî? Bi rêka functiona resize. Yani tu bijî de ey yeksan e bi ey te nevê tu teswîra xwe bedil key tu dişê muteğeyirekî dî bînî teamule li gel bikî. Meselen bijî de b yeksan e bi çi tişt? B yeksan e bi CV2 CV2 a wisa CV2 piştî hingê tu dibêjî ka kîş path teswîra te divê tu resize kî li kîş pathî de ye xezin kiriye. Li pasê ey de ye xezin kiriye. Farîze piştî hingê çi tişt? Piştî hingê tu dê hêy du size dî de de. Size te êk ji wan bilindehiya teswîrê ye û êk ji wan erd e. Yanî tol û erdê teswîrê. Meselen te divêtin bo nimûne te divêt bike sed ib sed aha wisa vî şêwazî berê xwe bidide taban xeletiya min kirî min gazî resize nekiriye. Yanî piştî CV2 aha wisa piştî yekem gotê CV2 li vêrê de lazim e çi bêjimê de lazim e dot resize aha wisa. Resize. Temam eve nuke dibû me çi lê ketin dibû me resize ketin. Berê xwe bidide nuke tesîr her heçkûp erd yanî tol û erdê xwe berî hingê hatiye erd kirin. Boçî boçî her tol û erdê xwe berî hatiye erd kirin. Çunke ew tesîra ket bimê de erd ew teswîra eslî ye we orîjînal e. Hişte ez bimê erd ket divêt ez bijmê de bî bû min erd ke. Berê xwe bidê ren kem tu dibînî ev teswîre çend piçîk kir. Tu dibînî ev teswîre çend piçîk kir. Eve nuke wisa bi vî şêwazî piçîk bû. Taban nuke ez bêm bikeme meselen bo nimûne ez bikeme 400 bo nimûne û eve jî bila 400 bîtin. Berê xwe dê dê tol û erdê teswîrê wekî êk lêketin û teswîr dê bi şêwazekî mezintir bo min erd bîtin. Vêca mebest ma mebesta me ew e tu dişêyî teswîra xwe ya orîjînal resize key, tu dişêyî teswîreke dîtir mesela muteğeyirekî dî bînî wî muteğeyirê resize key bo xwe û bi her du rêka jî ya dirust e û te çi muşkîle li gel resizê de nabîtin. Îden eve resize yanî komeleke functionê giring li vêrê de me zanî. Cara yekê tu dê teswîra xwe mesela gazî mekteba CV2 key. CV2 tu dizanî çawa tête install kirin. Her wisa tu dizanî çawa teswîrekê bi xwe ji ser şaşê sehb key. Her wisa me got em şên teswîra xwe resize keyn. Her wisa em şên teswîra xwe erz keyn. Her wisa em şên timerekî bideyne destê teswîrê. Lê piştî heku şûlê me bi vî pathî xilas, piştî heku me şûlê me bi vî pathî xilas, lazim tu bêjî de CV2 destroy all windows. Heke te gotî te negotî destroy all windows, wekî mesela faylê wextê me text file vedikir, text faylê me heku me vedikir te dî teswîra me yanî piştî me diviyan faylê delete kin, delete nedibû. Bo çi? Çunke vekirî bû ji layê pathekî ve. Nuke têbîniyeke giring ma, min divêt ez wê têbîniyê jî bêjim. Destpêdeke bîra bêt min gote ew teswîra hekim sehb dikenî ji ser desktopî tu dişê bi du sîxa sehb kî. Tu dişê bi sîxa milewen û tu bişê sîxa sifir. Yan jî bijnê adî. Berê xwe bidên kin ez bêrê bikime sifir û ren kem tu dibînî teswîr hat neye milewen e. Teswîr neye milewen e. Baş e. Nuke heke ez bêm careke dîtir hewasa vî bizivirîm bikime êk. Berê xwe bidê dê teswîr bo min çi êtin? Dê teswîr bo min milewen êtin. Kewata eger tu binivîsî û tu nenivîsî ew bi xwe by default çi tişt e? Ew bi xwe by default êk e. Yanî bi xwe by default êk e ku milewen tîtin. Lê eger te hat kire sifir ji dev xwe tab'an û dê bo te rengê dîtir înit yanî rengê ciyawaz înit. Ev e bijin komeleke yanî functionê giring bû ku em bi rêka van functiona bişên serederiyê li gel tesîra bikeyn me wergirtin. Li xeleka bê de em di hên sehkênê de eger me du tesîr hebin em di çawa şên ciyawaziya navbeyna van her du teswîra bi xwe pirên dikeyn. Yanî du teswîr me hên ciyawaziya navbeyna van her du teswîra çi tişt e? Eger her du teswîrê wekî yek bin bila bêjte me her du teswîrê te wekî yek bin. Eger teswîrê ciyawaz bin bila bêjte me ev teswîrê her du ciyawaz in û ciyawaziya wê bo me li teswîreke dî jî re pirên diketin. Heta xeleke bê bimînin bi xêr û xweşî.